Tijong ni phai ingko da narkep arni kangsam por phai pho malom Borjan constituency angkang hidipi Mirjeng English High School pen parchot adung kekek alom ihum Grandi 10 atongkolong registration number AS0586180 amen Ramson phangcho lapen apa hema terangpi Bormanthi methang ahem kedam bom ahut surihajan anat pen kebang bom LPG truck registration number MNO 4C0332 atongkolong adung kekek along take paprap pega jok ihum Grandi 10 atongkolong aphan patong railo lason si karlitang hema terangpi abang adim along amat apran dam juilo lapena sopo Ramson phangcho bangke ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo lapen halapu LPG truck atwar abang phuke kithi kereng puthek the pin anlo aphike dilai police mate raikom sakhetu palesi tongsikot pen hospital along paleji phansi bor ibonlo dilai pen security ron report news 18 difu Tanker pen kachitong lo la sa paiman thilo lo da spotted da itu manthi thangcho heran khai tho